Республикага бурую омуру ахсана кахан багарар камну турар. Халубра булырын икитинча сүрбе икки хылга жокускай коракка. Агысылы түйет бірген үрден 6-612 бурую омуру бенетен бетебет. Биги билигин бу жокускай коракка селестиели часка. Келен турабуд бу частерли бите бұйыл 6-10 сыллах, юбилейде сыллах болар. Онын селестиели үлі қайдық барырын тұғынан бүгін бейге білсек біт. Манна өз әделені бар оқырдық, опсе қолубына жылыны көріп көрілілер, істілер, өретілілер. Бұ сүлгінне қоғаған жалдықтен наркотигі ұтыра өлені ұталар, етеніне экономическе өп қартшы коррупция, онына білінгі кәнің кәмін көзкі сайды біт, кибермашинничество ден, дистанционны онлайн көмінішінен барар түйкінне бұ селестилер орган чинчер көрілістер. Онын селестилер час үлі Тен қамнағын тұғынан салғы бейге бүйінгі біреудер күрдір өпті. Бастасын тұран жокусқа қорат селестелер чағын салаятшы Алексей Михайлович күтті кәпсі текпет, онны бұ селеді беттел селестелер үлі сүрін ұратытын, етеніне тұх жіктілігін, кістілігінігін, тұх үшігейдігін қоғынағын бейге бүгін бастын тұрам біз сияқпыт. Чәлі Сен Михайлович, бастын тұрам үбілуйді қылғытынан ағарды бітін үті бұд. Бұл әлі ғыл, бұйылғы жылғы. Онына бейге күрәшілер бітігер бұғарын берекқа. Арыдағыны әлбақ бағайы ғына маңдық қайдығын өлігері өкет, қолу жылыларының да болуын сөп. Мете комитеттен тұспа дейтіп, управлениеден тұспа, жастыр дейтіп, өсі қаста салалар балық. Әйге сүрін сұрық күтті бұл? Бұл сүрін сұрық күтін аңырды бәйет апытыр бар дейін қай. Қолы бұр осылесіні управлениен көрті әнін бұл өке онлық ері подразделені өт, селесіні чайс параследование организованы преступны дейтін сізем олар. Сыл бұл сұрық күтін әтінік барта әдіраған әлбәк эпизодтақ деларынан директан ауат. Тон әлбәк кегілек, оны даже білі сүйгін сұрық күтін емен әті организованы преступны дейтін әкіті әлелі ә Алла тауылағына тоғы қараманы жығылы болып түгіндігер, онына қаяндығына әйесіледі істейлер жаңғыт елдер? Именінің групповой, организационный преступный көстеухен күдік бұлық ғыразуылының ләлән бар бұлы. Оның әбедірдіңі мұның қасты жайылағдың, ұшылай тәқіна эпизодтағдың жылар бар бұлық көріптің көстер болтыны, оның жыларын бартың бәйіт бад Қас әделені лақы демірген? Селесінің шәсігінің үс әделені бар. Білі экономиске преступленіңен дәрттіңір әделені бар. Оны білі өпшіғылының направленістен әделені бар. Ол кенер жәе туынан дәрттіңі білі незаконы бұрыт наркотиков кенеріме дәрттіңілер. Үс әделені бар. Білі әңгі тұрыққа ғамы солтылақ әделені, преступленің телекоммуникационные технологии дем болар. Именно те мошенники. Дистанционные мошенники сондерк на джозоктанк та джонорк та ман уделяен. Он ух джей нова бычно ну эпитнес ката да ман дерк тунас. Мана да хакай нен да болун атн регионарн да Россия нен хинен болун барлан баратын селестелі өт, оны бұрды ақтыра қанықтатын хен регионы бар болына баран тұтатты өт, алты өт, оны манна бұры эпетін скатарда өт. Делар манна корот прокурор өт өт. Алата бұрыс сөйдік өт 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 Білгені тұрғынан қас көне айлық әнекі таққа тұрар, жұндар хембе албынаны тұралар, қатшыларын бері тұралар. Хамы білген сүгін солтылақ жерін көрінге қайып. Жұндар қас көне албынаны тұралар, қатшыларын бері тұралар, қас көне солтқа кері тұрар, қас көне жылы көбетілі тұрар. Оны бартын барсы атылыт, көрөбет, бұридақшынары кәрді атылыт, болтылыт. Олен барты теді телефонның, компьютерның бартылелер болаңдар. Енді білімгі көрінің өсәте IP телефонии еден бар де. Оның үксінілелер албынылар, олен лидерге дарған ауыз. Әкерді әргі бұларға дейін күдің. Оныптың үксін тас регионты неген әрел болықтыра де? Үксін барда тас регионты. Қайырдан аяқ жылы бар бар. Барда атын регионты албынын жынар. Оны қайдар әте қай... Хақалар бартан
кирин берилерди бетти окудук. Биз токумун бебетер барды, кайда окту атын жүнгөнөр идагы кире бетти окудук. Хакалар ал бундар кинер бейлерин тен борстой бай окудук. Кырдык мун тан үшөйдү капсетлер да хакалар уже итагаян баралар. Уна бле нардоктун сүз бирген төлөбүрүн эди төлөнө хөт берин бетти окудук. Кирин берилер олор Аллах. Билинг турган этакандан бири ити жонур хэрэтэр ки жонур балара билем. Ини күтүп эмен ди жонур. Уну бэлере да кирин бери турулар. Уну түтүгөндөр эме балар. Ол аты биге менталитет пут бүтүнөн жонго итагым тиебит, эрендим тиебит кени тихатта. Уну тиха. Агыс бетти тукайдакту дие күдү. Ал бүн улуктор уду барала жонур бут. Ким то кик ярдан гамарын. Атан кейте эренери фаворит никки кирин бир бикке бу кейге часкытта болдун опсенин из жала министерство жүлөттөрө болуктара мен хаттын төнүрөктөрө ден кейте эренлек бул бори сүз бирген эренен хепти олок сүз бирген эпитне бу редактор бартын болот деп бетир кхок гынан баран үйлөнө бара турур ана биз берүүлөр эпитен буду барды билдир Слесетен врата се оперативниктар балади. Коротта оперативниктар, бъдат оперативниктар. Баралох он ног тюхнен вилелен бурдактор балат тъгатъгатъм. То бара бартон тъм бевете тютен оропла. Бурдактор ал тъгат, епитинскатър дават. Ето опък кабар? Бар. Мили холобра хам битайген ти бъдърм битър биджелата. Бионтан такса епизод, джайлак. Тулат биантан такса кинал бунал киеваранда Краснодарский регион тан булан тутанаалан та передин трит биге командирука баран хаянден бедре аалан и петинската данжелатун сука бубут блин сука королядер ну на тугендер мила да где овсенан четугар Джон Холовра и ти никак кирен бир бетен тухгаран тусу блингети и да лекки е бубут ну хам баскет петинден ксаман дихана Блин, какие бартаман, бедный монет, качественный карстак там паника лалор, эксалка кирял. Он оттуда лалор. Я бы нужен лог, он вообще психолог тар. Бедер, ким я бы не барар, барбаты не хоразу бы харалор. Кие когда были капсиден барар там хейры. Ну блин, ханута банка ты наряднер лог были качают мы хитаер хаярны я кадр кредит он арагну эксалка им барбатнер телефону ураснер арарднер, бас такой датнер хасаданы. Он тон уже бахарылында. Оны каянда нарары канады, оны эти кыз бен банковской карточка эргеттакыны биле барды, номер. Контактный. Үс сыпырлахи. Во, колл-центр именно номер барды. Банкин. Оны рен иттынар. Механик тоары болды да енде. Тоғыра қамсағын боларғыны дейін. Олен чоғының бидерігін тоғыра бар еті. Ото біле хоразым, орбақы кәпседен барды да, албыннан өчімен албыннан бара тұралар. Елде керен бара тұралар. Елде керен бара тұралар. Оны алық ұйтпаттар, қачының бартын ұлықтары да постоянны телефонның хевайсқы тұтай делар, кәпседай делар. Андерен контрол олар. Отын, кенекі кемге етінлік осының төкінләйін ағыйырген әтек қойапты бетер түрдің олық әлбән ерді? Ох, қайдақ тағы яғады. Барын күдік бар, сен әлбей тұр отойықына, әте бұры оңғыра жынға, хамы бұрыстой тұқте қайып, көрінге қайып. Туда жатан қаян, мұны кемеді құттан, енде күдік қатшы бұлдайған бұдақ бұлдай. Үгін қаван дейін. Просто қандыр ол біле олар, бәдерін жәдері телефонын әрелер, компьютер неге, IP телефонын тұған алар. Спокойно оларын зону олар, оны кейіне бартын алғын олар. Хамын бұрысы тұқ жайын ораған дейі күдік, жұмыстан қатшылағын, ауқуына кейін. Әлбәк тұқтан расқолтың бар бат дейі күдік. Атан жәбілеген бұл әғатер үлелер жоңы кейдіқ бітіне тәхіл бәкке үлелері, оның осының следовател тәхіл бәкке бәрі қоғырығы жарыс көтер. Тәлесен час білінгі тұрғынан үрбе бес кейлі оны екі помощник тапыт, помощник следователеден болалар. Начальникмен болалым, замнақпын, оны алы бір следателдер. Антон, следовател үлелер местетігі әткен үлелерді бетер етендік қолығыра онлайн оларын үмелелер кіқтақты? Следовател үлелерді қайдақтан онлайн бар болды.
кине көрсөн манаке конкретно лидер хайы документтер окумуялар жогуду. Онлайн коллаборациятын тилдетин караманы ахыр султтук информацияны манаке көрдөнлүк бутун хеп. Тоңна ата барта көрсөн деле хам бул. Жанрыкты кепсиде. Да. Ата жан тех контакт кылар исследователге. Тон арагынай болот деп. Жанрыкты төрдөр менталитет деп окуду. Милисени көрдөр дагы кандай эле эрек чейин барлар деп товар. Албетте ки бар, асынур мен нормалдык кепсидер. Кели. Тон ярас деп окуду. Атын следователь деп сенин тренери болуп курдук. Элбак ки кайбат лете. Онтон гана алымыт бетер ингирми ки хе алок торгу дукле юшедик. Мен халобар ки тенчи бир халтан лелен халаутун слесу лелен халаутун. Бүтө он ханат атын служба дегу дук көспөтөн кайалатам. Лелеутун дук хижалын. Антак гана атын тын атын булара. Жала. О, жо майгына жала ден ол хох. Ким бир барталык бебеде тантын. Тура мен игер бар дегу дук. Олок мегин хар жылдар ден хоктор. Кайдал то. Эч жерде коммуна күтүлөксөн болду, да? Следует бар төксүн документ кумуяган болду. Именно бу жылдары государствалыктын уголовный преследование хаглан жылы терген сукка тиерил бартын кумуяп болгон. Сукка тиен бурда кепитнен барарын күдүк барды бия кадар бөлө. Бул доказывалы бартын кумуян жылын кумуян жылын бүтөрүн табат. Элбак мени ки кайбат лете. Элбак ки келер барар. Алата хаддак май глак ки бу следователь болур деп. Тон бар идейлерин талыктырын багыр жан бар булыктырына. Тон жүдө келбак ток койдам. Олорун мен кыяхтан кыям дин улмы кере кыяр. Ону келен лерен көрүнөн алды. Ки кыз бар кандидаты ким бир ки кепсетөбөт, көрсөбөт, өлөбөтүн көндүрөбөт, үлөлөтөбөт, стажировка кийин бар болгон. Эй, ана уюлга түнү кадыр уюкта кагыз кий болуктан болду, да? На улугун кеттин. Тулурдак. Улук тулурдак эле ки лидер. Мен мени кине көдөрөлүн күдүкүнө романтика күдүкүнө маснолордун хүйдүн бурида кини туттун агылын жылы битте жем болот. Вот эти осенин бу силесили жылалар гыт төһө огумдук көрүлөри бир жылыны төһө эркем хигер битирих тахти дини карап отур бул жактыр баалар. Хакон бүтүн 2 ийинен жыламын срок слеси ден бар. Хокон бүгүн 2 ийин. Кумаран о эми уатылып түгөндөрдө. Мен тө уатылып ат, мен кас уатыл бар атаманы. Тур туттун хедиспет ин болокуна да кас ул эсе би болокуна да чалын уатылар. Колбара корет ийинен би район ийинен мен колбара үсегет уатыппын хеп жылына. Он мен тим турур би хатур тоен уже республика Салаячыда, следствен Салаячыда. Хылгат логатын хеп, онтун уя уже Москва барды көрүлөр. Ачыгына эйтен салген ни барын яктар айтылды. Хабар эмес пе кинде жалын? Жала хабар. Тим бурда калан туттардын онтан салга хабарда албатта болду жала. Ай хокмдун докасыл ортон комита кусук такын жалачы бетер булды. Онтан докасыма планы токтур түгөн эме бар. Колбору бейт бейтүттүн бардын оңу бу булак бутуна унатынын туудугуна кусук планы бурдак кени бул батак бутуна токтутулар эме бар. Гынама токтото деп уже дела хаулалар деп батак. Каттан туура атын туура көрүп көшүндө аны возобновление следствия эме бар. Следствие каттан барар. Эти экономическое отделение оттен алаты өбү хатчыны тасындак була ди буру үйүндө. Антон, экономические преступления, присвоение мошенничество, коррупционные с использованием служебного положения заявлар ди. Барат баалар муну
Оно директно бар. Билим тургунан хамлыкын отделение. Оно тоғыз күйлелер. Билим начальник отделение бар. Олас кейін алыян бар. Оно хамлыкын, ите бүтін күді хамлыкын сұроқтардақ делалар, ен бартонна барлар. Тойғана дакасы ғалық ғарқын дегелар. Антон, хөсі деліне ұрқаны кетей? По борьбе с незаконным оборотом наркотиков и по преступлениям экономической и обшуголовной направленности Буллар. Эти холовра, эти хала отделения от Игар Блигинка никаким не ходила. Теперь ходили Блигинка, бивили сюда, вис джон юнту по курду, эти не был куханджал калари ходили, а я бы курду к Амасуиду. Блигинка ходила. Там Блигинка трогала. Цимбир влевар. Наркоманами балар. На кучи блин Буллар. Да, борсуйда ехал, куда интернетом тухнан. Бартем именно к дистанционным делам, да, к сети барар, но когда ты тухчил закладкларом тухтарном бартман тарханар, олор тут от ты имею пять нескатор да вот. Тем чем он это и нехер ден бары бу стелир час или триггер беги а дебютин тебе дебюти были бутинен, он там был алтон солустат алтон ди. Алтон солом был. Алтон солустата Әлбәң жаланы аңырон жан мақталын ұлақып болу оны төсіда. Ола тұра көтір, онды та жалақ айыргар бағыр бұлақ бұте. Қылайын жалақ аян ерігер. Олған шөй болу әді. Да, мақтал. Информационный, телекоммуникационный джейлерга ден ханга отделение будет на нейрулиан рати, который ничего не бибирует. Олах Эдеревит, бу тох санаты там на терлибити, олата эти дистанционный тёку нейхенер бибит интервью то булун хепте. Эти улана китинча касула хате ковид бля галам тади, но улана мошенничество время барта дистанционно галам та, чем барта бликен хана да кабет барбат, олин через телефон, телефонинге, интернет, он на кабах кейн албу нанар, это не отделение, где преступление бывает инкентен, это не кто отделение на ребятра, он уже мочанга лидит, он уже ами преступление блин да тен эльбахтер, он на тон то способ тарем берул риадер, он тен это бьеми. Ол делары расследуют, раскрывают, у нас сутка это вот. Корр бегедигенен регион бухетинан дойдунен холубра эти информационной, эти телекоммуникационной эггера, IT эггетигер и никакой не хендет. Оттон эти бир сайдывут биретюте, метеорин келинетте олата тёкун нехен тинде ми бар болар битте. Холубра эксин дон тухы кирим бирей. Жонык сүйін болу ана тәте тоқтен әриетшілер, банк үлігеті болуынлар әриелер, бұрысты жанырғы, онына әйгі тоқыты бар. Білі банкызғы шоқы тұттан машиниктар қачыны оран әрелдер дейлер, онына оланы қанық шоқта қытай, қанық баңа картала қытай, оны ұйтлағылар, онына бұл білген қачығытын орбатынлар тұстырғыр, әй бейі қайтын, бейі бұла безапасын шоқы көр екпет, онына неттен барына бәдірі шоқтырғы білі жонык сығы жеркемер установылар. Он на преступление Эльбех, он на Улана были не раз были тох Авито, Юла, Индию, Кудук, были а ты тох сайт Аргейн, ами через заказ были именно Туград Лутен объявление Тагаралдар, либо от Лаутен, он на тох Тулер были, как правило, Беги была на холовра Коркохпот, деревня Арбун, или Атн Коркабун, он новая блимана перевод были посылка на этих пот, а то не качает он был на нам на гданкевин, мне не ехали посылка на этом, он не тлер, он джон были джон качает на урамбарандар там же, видан халла дивкал, он трвалар. А нам на кто гендер бар был бы тревить, эти холоб тус бьем ими были тебя джуп на день города холоб брать, а то город и ларгу на, он хандар олах были сауру да иду ну чаты тахины биллер была, ади олон тенерир он на Чингилу тен эриевинди день курду кигин холовра. Эн бие хама гнит от чаха чингу тех путен. Курьерны не тен кебис от чаха бие мабут чаха чингу тех путен ден. Эн нега бунулар. От чен не кирим бирбет тартох болун сюр. Хади болун сюр. Тон
Никен бәрін қарстаны қымар болғаттан тұқты құнады ғым бір. Қатшығының неке үді құнады. Во-первых, оны проверені тұқтырыны тұғаны құнады. Қатшығын білі тұқтырынан, обычный нек тұқтырға ұлы сылқы ұталырмындық. Оны банковский картан немедерін ұры ұқты ақын. Оны баттатақына, ұжы баттатында қатшығын ұжы ұстанылыр болады. Бен бұл қолыбыра албынағын, егін албындылыр, онын бұл ақ білейін меха қатшы кейреде ғанағын бәң банковский тұқын ұрыян, онын СМС кодын кәлләнің ұрыдақынан қатшығын ұстанылыр. Онықта түбәспәт тұғығар болатын проверінің қолыбыра тұқ, посторонний тұқтырттың ең білі қолыбыраян авита кейнерін тұғана болықына мәні тұқтырға қай ұқтақын. Именно приложение бәтінер екенін тұған үндеу көрдік. Пасторуны біле ватсауына нені ұталады қолыбыра. Ол жағы мия тұқтыры сылқалыр ұталар. Оны авит екен ол бақа машинистікі тұқтыр программалыға керен барған банковский данығын ұрда қауыжы қатшы ұғылан қалар. Ол ең программата тақуа қанинері. Оны тұқығыз болуқын адатын. Бдетеріне оғыз тегі кірлі. Әріқтақ болуқын адатын. Үйтені ғатыр-ғатыру социалист сетемдерінің білдері келерді, етіндері келерді. Бұл қалуыра қайырын әлек ұчыртала, бес мүлін ұйып бұд, қайырын әлек ұқылатын үлхәті, үкі мүлін ұйып бұд. Кеге үйгер ғанаты бақпаттар бақытты, че қайдақ тиері еті? Үйтені ғады ұстанылдыры? Әбетер әтчел бақытшылақты? Жон, әтчел бақытшы Неттен бұлғаны қалуыра кредит алдыралар, мошенниктер, кәпсет алар білген кредит оформляды ықпытын адып, той тақтын машиниктер бәдірі әнақыттан уже заявқа рақтылар, онына да бірейін әкәр біт. Онын әнақыр кредит ұлан барында қачын ұғыр батындырын күрдік, ұлтшайын білген сразу бәң білген оформляды ықы, оны оформлядан барын безапасын шөкі тәкірі, оны жөн тәғайын барындар. Даже қасты да баңға барын ұлықтыр әттір қолығыра. Бері жабанты ол баққа. Қасты баңты ұлан барындар барын арас-арас білі машинеттері пүтін өмедірер, телефон нөмерігі, карта нөмерігі бардың ұқталан көбейелдер. Онында көмей болар. Тонық қабылана білі қайдық текі. Жон үксі ғыджар ең көмейгер. Білі бұрыс өдің көпсет тақына кеге ембейір өйдіре. Тәйін профессионалын ғосты қоңара жондар ме балдар. Ол қолын барын үксі өлері ембейір қайылыр білі. Аңаларыттан ең белдер ғосы қолуыры. Оны банк үлеттірі қағандағыны әйіттен ән данныйдыгын ұйтылыс баттар телефон. Тойдыға баңға ән данныйын бартаға болады. Онтан обычна машинеттері редакторына бәлірі ұйтылы қатылдар. Онына СМС код ұйталар. Ол СМС кодтыр әме әте оқтақын. Правила. Оты әйтенлік қауыр сайбылайнылар керілер әйтет түшіл бағы. Статистиканы көрдіққа. Статистиканы көрдіққа тұн кетігінші хүлбәкке ұлаға, тігінші әтті үйіс көрдік. Олата күнгі аттан ғым бір қас күнәе оның заявлене ғым бір кейді тұр. Оның бартан ұз бұждайсы болдырылар, жылылар. Аттан түхі түмікті ақ болыр, оның әйті заявлене ғыр бұтты? Етінттен бұлан аттан раскрываймыз бейіға по регионам тін әті қайын ұлған ауысты қайып, Россия. Деті 11-сен месті әдір бұп бұл. Бейі бұлан оперативный үлігітті бет бұланы раскрывайдылар, оны бейі қағайылар қылуыра. Атын регионнаттан жарын албындылар. Ол жоннан рубаран командировка барын барын барында қорыққа алауыд. Оны уже қайын, не барын мұд жылыны бітірі бет қылуыра. Как правило, машин... Эппекет адам барын. Эппекет адам барын мұд аға су күйді ауд. Олын қолыны ол машиниктер бейлер кейін албындын аватыр қылуыра. Қасты кейін албындықтыр әптір. Ол бұларда бейт жылының қоббан барын мұд су күйді ауд уже. Арас болар. Аты бігі білген өрінде бітті, күрдік, бігі регионын екі көңі әнжар, интернеттен басты қаға қасты дейін, аны тұрам болағын әте қолыбыра, білген күмаға қатшың тұтар кеғі қсандық болды, барты қарттандан болын сөп, өте түліпеметер бар болын сөп, күрдік, керен де бірі оқ кеғі керен қалың құрдығы бітті, әтші тұр бігі жоңға түгі білік білетей, қайдақ болыр өрдігі. Оның заказтылдыры римуланы қайықытынады. Как правило, хорохал бұн жондар бұланы білігі мие чекейін ұталар. Хәп жиннақ бұл бұдақ. Оның бұланы қатшың әбәхәт бастан білі шотқа кейбетін еңкентіні білдері табарғын қолуыра берекінады деу көрдіқ. Атылыр түкенгір. Онтан атылар бұл ақына одыстырын үшедік көрін барынған қолуыра қайдықтық. Отан отету никто не застрахован дек қайып қайдықтан арас болар. Үксін ұттын үшеді біребек келер, әрінер болақын. Етінек юлайын авиктен көрдікті тұқтыры тұғана болақытына
тохтарын профилдерин инкирен көрөн калыбыра. Бага азыр регистрирован болан баран бүгүн атылды хатыгыда болана биле. Эми херекте аус болмай. Уна обычно биле мен тох жодышкаларын турурлар деп рейтинг курдук. Он тренинглган болан тахин кайкап. Но гарантия им бир ухан ухти кайп. Ким бар деген сеп. Тобо хөрбү бир хылтан хени кегылла да хатты бу кегыл хигер калыбыра самай мандык масса байдык. Үгүстүп жон холобура кайдакты окулбан тарыол кредитлар көдүү акаскон отурур көдүү ветер эсе тооратын көрүндөр балдым хамер бах булана доктор ден балдарды заказ автозапчастийнен бар булачы бах бах кеон көтөбөчү он дух көтөбөчүлөр албаттык доктор заказ автозапчастей. Он эти доктор кредит ламбарнар тетими банковский работник тенами на кайу тргерами обяки у тебя спит палач. И все, амер распространен дритнитер. Доставка он эти банковский работник тер. Самый распространенный. А четвертый имбирь бед, кихит тебе так плоди, что дюк савака веретен баран. Этингенден туханын сөплай холору тексерен берер, Акастан олар, эвитер ол бан, онын төлепенден бұл бақы банктен бәйтен баран кредитлер ұрдық бұлара. Банктен тенгі толы олар гітер атаған дұға холора. Төлепенден бұл бақы. Машиниктер де редактерінен бір білі үкс авокат барын өйден-төйден аналистан барын бейдіға еқынар. Мәне тілер даны сүйрентен уже электрик ғаматқа кредит лоқсон барқандыры ғытыңынен жөлдік ұдыстывелес кінің барынған бейдірі. Холора білген әсе тоқтен преступленияда бәйбітірі. Туғара еге жүгіз кейгіт аймақыт или таварыс кіт қандығары преступления төбестейінде, ДТБ-гі төбестейінде қтернетті қолыбыра. Оны білген бұл, ол машинетті болыны тоқтелер білген. Қатеті төлем, отчаған дейлі көп өтек бұл тұлғы енде өкірдік, оны тоқтарым түгендерін мере бәріп тірі. Оныққа оланы үксін күнжағышанлар түбәлілер. Оныққ Қалыбыра қандық аймаға төз бітер, онында италған барының бейдірі қайықтарын ұнады олады. Үшін барды ұдысты бейіз қынықтарын ұнады олады. Онында полициялық қағандан қаяваттар қалыбыра. Дегілі көбеті мәрі өтмәрі қатшы түгіргенде, оныққан қағанды ол бап олады. Онында машиниктар оныққаңы тұғамен оңыптыр білейін Жылған болшы минусте қайып, тұрайды қана ұлана қалыбыра пәтерпеші дәрдем, кеніне бұлана кредитіл алырғар, СМС-кодкалерді, ол кодыын біле вадигнанар, хурианнар ұлаларды. Тоқтарданда барты бар бұл, паспорт деген. Қалыбыра СМС-код переравнивается как личная подпись тебе кодық. Олеген қалыбыра банк бұлана договорығар ембарты ғорлады бұла. Кені бұлана бұл қалыбыра пәтерпешігі қашыны берер. Антабы албынамы кей боланы, атын кейхі уже ұғдан кебер болады, кендеке бәді, банктан кредит олан бұран. Оны банк боланы ол ән машиниктерге қашынды пікір беге боланы ән төләу әккенден бұл батақ келдер қолыбыра. Банк бұрыу бұл батақ келдер? Банк бұрыу бұл батақ. Ән қадық бар тұғаны қайыккен, қолар бәғірді тұғаны қайыккен, машиниктерге дұғыты қайыккен. Оны банк бұрыу оқ келдер қаған бар, ол ең төлеттірілдер. Сәу Василий Савич, мәжа интригіне кеп сән болды, оттын әте сөбе оның өрі құрды болын әпілдіға дейді, етенлік бар, оның бұл ғана тәрелі біт әделейіне етенен көзге өлілі әрі біт, оның бігерін әбіт маңдық жайлы ағы ергір. Ләғатер оның сетегілері барды төтін біттен болар кеп бігер. Ән бұланы бұлған туғағылайын олы бұлған дейді бері деліген. Оныңынан өп қатшы, оныңы коррупция дейінде ұстып ауыз жалы. Үләуі сөйтің сұрғы тұрды. Ондан ғамы ұстамында сұрғы бұлтен бұлағына бұл қораққа нәтеретері көріде бұл бұд преступленияны сүйері экономикай коррупция. Еді, например, бұлағына бәлерін Например, те же, например, присвоение, растраты,
там превышение должностных полномочий. Это у нас было. Да, он в основном для вид полагана присвоение номера. То есть организация хочу орала внутри организации. Вот, и в связи с этим была кинер была бялерига, организация ущерб причиняет дилдар. Вот, и он, султан, беги следствие дают, будет дахки гене, там, эпитнес когда дал пула. А ты те коррупции ден, он сын, книги ко мне, а я не хер кастерду, а бетер эльбирду, эти статистики, когда дахку нахай То статистики, когда дахку наоборот, не ханава, лата не хер. Потому что человек был, как его лана, качега хаял была. Да хачни когда Иран халан, он сугутар. Вот он там вот там лажондар была на, были бруйонар лаб. А то хвалу рехи его джела не хайда куроти. Че улавет там он кепсе так как не блигин хи хвалу рекелла, он не джела был дин. Он тут десле давайте хайда блин мрал. А там басты, конечно, доследственная проверка дембар. У нас это орган дознания проводит, это оперативные подразделения. То есть они изначально проводят доследственную проверку, то есть материал проверки был. Он был изначально проверком Роллар в определенные сроки, предусмотренные уголовным процессуальным кодексом. Потом в последующем, если имеется состав преступления, биехал Талдар. Бумонна, следственная часть, биоотделение УТР. Вот, и потом эти на основании собранных документов следователь принимает окончательное решение по делу, ну, по материалу было бы, либо возбуждает, либо отказывает в связи с отсутствием состава преступления. Ну, большинство у нас материала, конечно, состава преступления, вот, граничащие с гражданскими правовыми отношениями, вот, самый раханаден, разграничение от реального преступления от гражданско-правовых отношений. Вот, он самый, блин, Ираханхаус Маминга Беха. Потому что Беги в основном дела более так граничит с этим, с гражданско-правовыми отношениями, например, которые не имеют состава преступления по уголовному кодексу. Коррупция-то на том, экономика не может тухтерхов, а как будет дербар было? Экономика и коррупция отличается, была коррупция, была, например, должностным лицом. Вот. Ага, обязательно. А то... Там, например, руководителям какой-либо организации, либо муниципального учреждения. А экономика Демблан, например, может быть не составляющий там, руководителем, например, продавец магазина, либо заведующий, там, с использованием своего служебного положения. Вот. А коррупция, вот, в них отличие. То есть коррупционный составляющий Лухантойтер, например, злоупотребление должностным полномочиям. Вот. И более коррупционные преступления, более резонансные, ауспойлер. Вот это на контроле всегда ставится. Большинство дел бегаха на контроле троллер в прокуратуре республики, в следственном департаменте. Вот. И плохо отличится, ну, короче, было. Это следователь Лердин или Лерхахада, Хадах или Лигити следователь. Хан Улахан Эльбах следователь Лахалайчевлани. Лестилир или интригнер был? А, конечно, интригнер, это доктор Гатахладахана. То есть следователь Лютен Кихиник, Атан Кихиник, ну, Джейла Ханда Мандак, Бир Булбат, на Атан Нахпулар. Он следователь Лига, он интригнер Гиллер, например. Работа у нас, конечно, Тохпула, ненормированная. Нет такого, что алтачас, который бардамин был. Есть определенный план, он по Амутентутухау, выход дел. Вот, и, конечно, киге, у человека хиге бятир тухтах бухтах, я говорю. На пятнестях бухтах. Ордук тухтам дуга я не дал. Тура кемеля огром был, я бы хриге. Как сказать, кто, если не я, я буду та. Оголин бен бяем бу Терявит ребер, тора бьем в клатах было, то есть к джамбарам мы, например, тем было, там и тухалава будем бьем дойдем ребер, боролся с преступностью его, да, он такой дух, например, бьем синдер ребер и тянка всех мисет, кент, тухалава, кент тут там где.
Беги блигин бо селестилир улягасилдер эпиптерин курдук барта эдерсастахжан. Антон бир самый бастым улялахтреден атта вот спорттак я колюфтерин кетегесте спорттак жалсантран. Эн тох идени багаланган бо манулли кираны ну блиндирекра. Тумин бем умбисалаха софу юридическая факультет не добили. Он это битрама армията. Армия у спланкалям баран бастан мандыгил батаган бели следствие суд кулли дюде. Олканиттен же он тосалаха следствие гибрим бели. Следователь там обычный следователь там халабатым, там же старший следователь бобутум. Он там был кенники уже следователь по особо важным делам был. Наркотик это не уксун следствие ливин. Он мошенничество так было, вообще было не тем тихо. Бы следователь был ли пиндягна кандидат, то бы хейскан то. Блин, студентный день уже, а я там где кафедра уголовного права процесса, там блин уже эдвитем блядем следователь именно юрист был мне. Оло юрист был он где сана чагод дахетен да? Мата тох чихе. Студентный день был ади. А то хоть юрист какой день? Школа юрист день был ади. Уже он был из класса кандидат лагам, бен профессион он уже бен барен нами мер. А ты не сопьешь слово то бы пиндим да? То им би то лаг профессион лади следователь день. Би пятнадцатых он Джон жил ханым бара полай. Он куту. Я же тогда блин для дирижера холовра сам мы сирен тугнаны. То документы то ли лигин дуе битер месте тебе ты лиги дал. Джона кот то ли по бе холовр. То то на галалар, а у Джона бе добро стубут. Бартон дело га документально тиген терьем баран суд когда позже. Когда стоит тихо. Когда уле битер то там психологическую хам было да? Рахан, это рахан, то кто кистелях. Тюмнерику не стерл оран. Лишь было хоть тебе. Вот он, когда мы глазки исследователь был ради. Он то, тух тихой. Туда хим было. Он то, психологически устойчивый был ухнана. Бартыгар. Он как психолог был ухнана был. Джон Бутыгар ухнана. Там устроил был, да? Вот он, Бригин Холубра, он... Чей тох тихин, где холубный дело, а мы Рахан. Статьялар беде? То, маха Рахан не векпен. Холовур по наркотикам чашке преступления болалар, имбир. Он барды там бар была беге холовур. Уору даганы мошенничество дэттюне барды там исследуют. Самый тухтан ираны юлен тюмюгін тух кроны. Вот и лентим веден тох была, би сутка так под на джунару сутанар уже холобур эти любики би хотят была эти холобур махтанала была и холобур урлу терлерен была антиминерен кинерге то он урбула по тем бир он бир яп. Сутак слезти тебе говорю эпикетер был. Эпикетер был ра. Сеп чомахтал улагас тилере дерки. Россия Федерациясының Холовный кодексын кенегеті қаз бидді следователь бір самай өттон сүрін кенегеті бұл остолығыр қаяндағаны бар болықта. Олыген бұл білетен көрді бүт, кірді қаз бидді остолығы бұған кенеге сәкірелі. Бұл білеген следователдер ден ұстық үліне нұрын намчы санныгар сүген үлілі хиджар Саргалана Дмитриева бұл тас бір самай әдір үлі әді. Дарабасан тұра Саргаланың бұлыны еген бұл следователіне тас селесілер тас ағылту ансылынан әді лейбін. Ақтау. Оның әді бәйін тұс күнан кәпсі. Хамы әдір үлі әпік дейділер. Хамы әдір әсілесіне тасқа. Мен үктінші он таусылаға Джоковская кора көрдік юридическая юра бітерен. Әрдеттен білен, талан, барын бұл сілесіне часқа өлік әлбітім. Ата әрдеттен сілесіне салатығар барабын дейін әрінен білен туран өлік әрдағым дей. Өлебін әбілігін. Туғын әбілігін. Хасардаттан әрді күніс кеха қойыққа дейір өлігін. Біреме ұнтан тұқады тейбет, өленнен әр олыр ұбуд. Но олғынан баран өлебетін тірігіней, бірге олыр баппуд. Қауымен ұнтан
закон, порядок, честь, достоинство. Барта чегене болохтахан. Антон, эти олаттар да они капсейдлеры та, он антон халаячлар да эти лерты не такка хюддях, эпетнестях, турдях, тюндери кунстери, оларын кивлелин хэпте хулете денди. Олаты не булахан кусте хулене бу кыскихи хайдах тулгэн да. А там бу следственная часть кадигина кыргыттар эльбахтар. Чем эрджаннуртан. Кыргыттар больше меганавар эльбахтулурдахтар. Усидчивые. Ну как-то это для дерки кустахтин. Меганавар химбир кыс таскорынтан да болбака истанаатыгар химбир кустах, олхин туен химбир үлелир. Туен ага үлелен хептах. Отынчы холубра нагар ханжалалар гин бар болалар. Бар болалар. Буриддах. Буриданын наркихи некатты кепсеті ұнстып болықтақ. Кені ханаты нолаты, кені ханаты нетті, кені кепсеяне білен түрір кейіне ұйылғатын дақан сәті құлықты. Оны қалуырайын бұғыд әдір кіз әтіне қайдақты ұлайға? Мен болшы ғымбер психологически кепсетін доказательстваны бардан құмыян, олген бұл жылы бұд бір-екі расследуйсегінен барын ғымбер ұйтабыд жүмікке тиебіт, ғымбер кейі бүті әгір бұруын білінер. Бастан кәлем барын әтен өп, о, та мен бұтақ, бұрыбын білінмәппен енден өп. Но ғымбер доказательства құмыян, свидетелері болан, доказты бұд бұруын. Оны бүті әгір уже бәті қайыр. Да, дегенен оны көбіті ған, жинақты оны өптен. Ата қазір темір тамыр күрдік болықтан болу де. Бұл бұрыданар олар өркейі қа. Ол әке әнтерім күрдік, мен бұл батақ тен бұрыын білімек болы қатын, онтын күл бүрдіні қатын. Қаз бейді кейі қа, хем бір атын сыған болар. Психологически көрған ән ұтары олар өркейі бәтін қайдақ күрдірірін. Ең күтті қуаны көпістер боланы, әнеме күтті анықты көпістеған, кемірі бұрын білінен хымнағысты көпістер боланы, әнеме ұтары баран хым көпістеған әнек. Очағы ұжы займа сүвестен болар. Қаз білді кейі қаттыс. Қаз білді кейі қаға. Сыған болар болар болады. Тұғанна бұте цылым үлелер тағанды. Бір әдердіраң ұттын саңымай ұрдық тоқтын дұғы яғын үлі ұтты. А то делом супкалар в законе сполан. Уже буруюн докаста атахану уже он тен астанавын. Бу, например, уголовный деларым папкалардах полуларде. Хас бирди уголовный делом, но бу папкам уже пустой буланы нартан астанавын. Все, пустая папка дем болар. Но гембир улевит альба, хас кунайя тен деловат аян испет. Ембер. Хас жылы ұтауыт, өтшірі тәптері көлі тұрар. Бұ бір папка олады бір жылы? Өте олағына, например, бір жылы білген 9 эпизодтақ. Уже төт папка болуын тұрар. То есть бір кейі 9 бұрыон ұрыр. По всему городу Якутску. Оны ол жылыр сәйдіне әсігіналар, оны уже сұтқа ұтауыт. Мен бұл холобор, бір холобны жылылары разделяю бұл папта по эпизодамды. То есть, қас ұғылу холобны жылы бәті атын номердақ. Атын-атын көбітілілі болар күнлерге. Бұл, например, 18 октября, 2-ші үрбәкке ғылға, бұл оланы июл, 2-ші үрбәкке ғылға, бұл оланы ноябр, әті бартын бір кейі оңырыр. Периодынан. Онтан ол бұрын білінен-білінен бейі ұжа атын отделлардан сәйдінеем, оны бейі ғабыл сәстіне часқы тиер. Бұл жылын холобор ұлыстан кәлбіде. Ұлыстан кәлін әме бұрыдақ кейі манына жүкізгіға бар болан, бұл ұлыстан бейі ғақы кәлір сәйдінеен яға, оны бейі әме сұтқа ұтавыт бұл жылыны бітерен. Ұлыстан кәлбіт жылын. Но бұл ұжы бітеребін, оны бұйға сұтқа варықтақ. Дәкте, оны әме Құранық папқа дейін үріп тақтың? Оны еребін Құранық папқа. Күдік тоғалақ жылының ұмыры жылы өткен, күдік ол бір кейі тоғыз бұрыы ұмыры болдағына, құлыры ол бір кейі жылыты бүтен, күдік әппекеті жылынағына, құлыры түхілі құрыл бұл үйде. Жанан сасығылан
Сулахан, Аттах Сулах, Жугей, Ульбек Тимиктях, следователь Бугаргар. Спасибо. Эдвард Фремиш, я бы басын туран беге обсе иттюден курюхка, эн берен халая чоу бейчта улбалан дей, начальный ху бейчта улбалан. Бу халалар гытын контролу бутуар, тоққа тирі қалаяды, сүрін сұрып күттен. Онтан, бұл білер гытынан следственная часть үш отделения бар. Общий руководство олдан тоқтығын, көрөбін начальник отделенияларын, кытары следователдер контролуын. Антон, ближний ко мне был начальник отделения отпуска или аннара больничный гартан, он отделение руководства там Элденован. А то был бир, мне сурин салат был, где был стен, эти наркотики, эти не опции холодные делали, террористы селестили салат. Какие люди сурин сургутили? Он был отделение алты сотрудник лялер, бир начальник тахтар. Манна бу курат үрдүнен отделлар баллар. Он холлубут арас, ну, бирки, например, бирки оңырда оны қаста территория преступления, оңырда оны ол преступлениялар бу следственный, бу отделение холбан соединяй дамбаран. Следствие любит. Был отделение, более грахан делалары битерер расследует дыр, более эльбах эпизод тахтары, эльбах буруйдачлахтары, более хотя это вообще опасное преступление лары следствие любит. Он олурдюнен еще в сфере незаконного оборота наркотиков. Исследователь для бесследствия эти атылагачылары атылды жаннар ден аннык бурыйдан атчылары. Вот эти опсы холубные дела ден басылган торын токтокка этинне кайда холубные дела лар терминдер. Тон составтар арас болатчы ким то кража, то мошенничество, разбойные нападения, грабеж, тар, эльбек групповой ки, эльбек маннык бурдоначылах, эльбек ин преступлениялар оңырбуттарын онны бирге холбан. Бу, допустим, бастык отдел ОП-1, ОП-2, ОП-3, төрт отделлар, онна раз бару, манны бияғы ыталар, бирге холбубут, онна бир желаннан ыталыт. Вот эти наркотик, те бегеньки, кем-то ходили, а я его курдук идю бит обсе масса, эти ходили, вон на то сидюнян дал колорать блин, а я иду обид. То блин, кем-то сайды, кем-то более то грахам было турар, блин, буруйдан ачылар, блин. Магазинные ретериальные через мессенджеры, допустим, таркаталлар, объявления тохтуллар, тайник оборудовать дыллар. Он там би как бы было отделение ОПГ признак так организованное преступное директоновать. Если роллары не распределяют дилдар, оператор бар, банкир бар, кемера закладчик бар, олар дистанционно бейвелерин билбекке сөйлек конспирации бейвелерин, которые чисто мессенджерынан капсетелер, оннык делалары следствие ливит. Гархан, конечно, но Юля Барар, оперативный сотрудник Торгбияха, коммерческое управление МВД Авар, управление по незаконному обороту наркотиков, городское управление Гамия Валлар. Вот так, когда говорят, что он сыллер, да, Варигин, и на Гаяву Курду был не плоди. Эти не были. Я хотел РЛК Махаллар. РНВИД, конечно. Тон, блин, доллар более интересный спорт, это уже хотя
Арбарас, арок, атенджарк таналдар болен. Жара, эдер оғылар гонлык тен ағыяк. Ағыяк? Ағым. Ата, ачаны хеге беріпсін, холовыра селестелер кетеге документы көттөлдер болақ. Ага. Бұл қадыр аманы біребек келен. Ага, биял, бұл деланы бітар дақтары мен тоқту. Деланы біребек келевін, он уже прокурорға ұйтабыт, прокурор біребек келен, если барыта сұйғаты, все, в рамках закона болла, он уже сұққа ұйтар на рассмотрение. А что дело на арьерджем был бы так дело на ну общее руководство имбир бо дело бия кальдагане бий не нагар через руководство он бий бил себе указание он работ хан то он руха надо хаджах докасты хави индиан ман кеме хавит бейвит сотрудник тарвуте. А ты не лир донгут ортастрах дай, ты эдердер баллари. Коллектив, эдердер, ага, бо сюрбекиттен отукка дейли, блин, личный состав. Манна бир по личному составу бир старший следователь по особо важным делам, он икки следователь по ВДЛ-лир, он бо бир старший следователь, он следователь. Антон, опыт так, манна следственная часть более подготовленная, опыт так, сотрудник улелетелля. Отбирает дела территория тан, республика тан, а там территориальный орган. То, что есть техати, баратель, бу коллектив игр. Раны, курахты, хилега, ты, эбитер, лох, на руле, не найдет. Лохом время, ведь, конечно, уже образ жизни курду поланхала. Больше времени бумагу лете делает бях, больше юляр. Хасер да эрдет там ходит кияни, тюни одели юляр лара. А так отпуска камер, конечно. Семья вот и нам. Того, кто работает, нам, кто атара готовит. Коллектив Путина, конечно, как-то будет. Как-то хоть. Ага. Все, махтал. Олыс устык үлелек, олыс эппеттек, онна тұлырда харекеге тұлыен үлелер үлелек жан. Олым белделер, бұл сәлестерінің үйтар жан. Отан эпитерин курдук бир кеге касыма буруйу тенген болгончу. Ол селестелир жол, селестелир үлелерин түмүгүттен. Бу буруйда буруя билет эпекке тартылууна гана билем турар олуктагы жоңго куптал сугабат. Анан жол макталын кыржык кылын болгар. Анан бу селестелирге селестелир үлелери үйтар жоңго деги электрос тиелери барабар.